Siasa cia iti kia ungavana Meru ni cionekete ukujiria maoni nkuurani ringi, nyuma ya uria wari ngavana wa mbere Peter Munya kuuga nende acoka gwikira kiama kiawe kia PNU inya kenda kwibanga kuromba iti kiu mwakene yo 2027. Munya nonekete nende kuria kwona nuriti ngui buria bwithirite bwitithwa na mbere ndene ya kaunti ya Meru, untu buria kwonekete itumi akwenda ucoka ringi kenda ucokaniria Meru. Phineas Imana nathuranite rwono ruu kiri arwe siasa. Siasa cia kithurano kia mwaka wa 2027 kaunti-ini ya Meru, uti nkanja iciambiritie kumata na kung'enta bukatha, o uria ntuku ikwithira igiita na mbere. Thaa ii twitikiria maendeleo yete nontu bwa muntu umwe. Ii ni nthaanwe, ini kiringe ni ntwire. Mwithirwa ii cio kiuyu. Nyuma ya kio chinda giti kia ungavana mwakene jwa 2022, ngavana Kawira Mwangaza nooneka yakatiumba kwithira akithengecha kwitine kiu, na bo ni nyuma ya CS Linturi kunenkerwa ngui ya uminista, niwe Kiraitu Murungi kwithira nindi akiuga we akunogoka kuuma siasene. When I recovered, I found myself in politics again. And I was saying, "This is the final election I'm going to do." I put on all my energy, all my resources. Actually, I spent an incredible sum of money trying to win the 2022 elections, but I lost. Again, I found myself reflecting on my life, and this time I decided I will leave politics for good. Nabu bwakarata kurita murio mongo kwa ngavana Kawira Mwangaza. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Indi buu ni ta kaburikitie kwaluka. Kinya kethira ati kuringa ichali bukatha, uria wari ngavana wa mbere ndene ya kaunti ya Meru, Peter Gatira Munya, nonanitie kwibangania bwega kenda ucoka na kurua giti kia ungavana kithuranone kia mwaka yo 2027, untu ethire kinya itumira kia tariki 28 mweri jwa Novemba mwaka muthiru. Rira choro ekaringwa uu. Itano ria thiana. Itano ria mbi. Ria thiana. Nketha ndi kienine. Ntuku ya oro, ngavana wa mbere kathetune ka Mumiru oneka kumeneria miambo iria ngavana Kawira Mwangaza ethaira itumaira kiri utongeria kaunti ya Meru. Mbira twite speed ana? Makaraja nana. Barabarene iriku iu? Eh? Twina ngari iriku? Kana i bodaboda? Eh, kana i wheelbarrow? Timea kwariria mantu jau ni jau mantu. Yera mwirwa ita njou. Arainyilitie akarwira giti kia ungavana mwakene yo 2027, akiuga nindi Amiru batibatire kwithira nindi bakielekia kiama kana ngwataniro yakethira akiyanio, akiuga nabatire kurekwa akethira akirwama ya mutongeria na kwiya na ngwataniro kana kiama kirakwenda, na kuuga kiria kina bata ni utongeria bwa Miru. Amiru baketha bia kwenda unthura, na inkucokia nkatho mono nontu inkwigua obwo ibaombena na ibakwenda banthura. Batibwiri unthaika njara mono. Ati unthaika njara mbere ndi uma kiamene ki ta ki. Na uti no batirimana bonthe bauga bugukua. Ni maoni. Uu bwikarika, miri ya ngavana Kawira Mwangaza kinya yo nionekete ukuka kuntu mwanya mwanya. Arakiri ndiunga ya Rais ntuku ithatu ya Miru. Tere mwanya mwanya ngavana nonekane akiuira wa bukatha, untu bwethirite bukioneka utabarikia ntere cia Igembe. Wacha sasa nimpatie gavana wetu, gavana. Ngoja, ngoja. Buu bwikarika, ngavana Kawira Mwangaza ethira akioneka kwerera mathina ya KCS Linturi, akiuga nwe thina ya kuwirwa kukokie. Ndi ngucokia nyuma kagita ka kampeni cia kithurano kithiru, muntu kana antu boneka akikuringira ngavana Kawira Mwangaza ndebe ya kuthurwa ya ngavana ari mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi na Peter Gatira Munya, baili bara nindi bonekete kumwaluka bukatha. Kagita ka kunyua muuma kwa ngavana Kawira Mwangaza, Mpuru na abunge bangi ba Meru bethira bakiumaira werune na kuua bakaethira baimwata mbaru kiri utongeria baukie. Munya undingira thimu, ambira akatumwa wontu i thirikari. Na ari utumwa ambira ndeya mbukethie nkethi yewe, kendene ya andu ae Munya nari kuo gutethia mama Kawira. Hebu mpigeni makofi. Tutafanya kazi na wewe. Na twatethania, na utega kwa ng'uru. Na nindi tukiuga Kiraitu na Linturi baturira giti kia ungavana 2027. Kimurikiro wa abunge bonthe kenda kaunti-ini ya Meru ibonekete kuria kwanirwa ni utongeria bwa ngavana Kawira Mwangaza, na kinya MCAs bara baingi ndene ya mbunge ya Meru nibonanitie kuria gwitaniria na Kawira. Na kiuria kiria kinene ni kethira ngavana Kawira Mwangaza akakorwa na Linturi na bangi, akethira akiulawa Munya nwambikia kwithira imwinainakia kiri kithurano kia mwaka jwa 2027. Ya yonthe ni wetera na kwona buria nindi karata ka siasa ikakethira gakialuka na mathabu ya gisiasa jaria yakethira yakiringawa ni baili ba. Muntu agucinda ru? Batiumba Kawira. Ingugi cionthe ribe nacio. Ii ni nthanwe, ini kiringe ni ntwire, mwithirwa ii ciuki uyu. Phineas Imana, Ngaru ya siasa kiri Ndeto cia Weru. Mbira twite speed ana? Makara janana. Barabara iriku iu?